Pertanyaan nyang phôn, Abiya lôn neuk tanyong, kiban cara solusi supaya mangat ék taduek i dayah? Ka bunoe ka kupeugah, ku tapeugah. Dan mangat ék taseumeubeuet i dayah. Oh, nyoe tagurée. Dan bék teuingat keu dara barô. Oh. Dan geutanyoe raseuki ureuëng jak beuet geutanggong raseuki tanyoe lé Allah. Tapi sang lagée lam ulée teuh Abiya kon, kon. Kiban cara solusi Abiya, neubi biru. Kiban dari bawah. That gawat. Kiban kupeugah? Nyang ada kupeugah bunoe na muphom lé kan? Kiban cara beu-ék taduek i dayah, ada han ék duek ju. Jadikan duek lam dayah nyoe saboh keuseunangan, kiban cara? Asai ka tawoe u dayah, taék u balée, tika susah, teuh kiban cara? Meuiblih lah deh. Kiban cara geutanyoe han seunang teuh bak ata nyang geugalak lé Allah, nyang geugalak lé Nabi? Geutanyoe han ék taseumeubeuet, berarti geutanyoe nyang ka tabeuet nyan pih hana muphom lom. Tugas Rasulullah, "Innama bu'istu mu'alliman," salah satu tugas Rasulullah. Nabi ka lheueh neupeugah, "Peue buet lôn keunoe lam donya nyoe? Peue tra kureueng donya nyoe sehingga Allah Taala geuyue jak lôn lom?" Peue hana sép rasul-rasul awai? Ka sép Nabi neupeugah. Meupakan di Allah Taala neukirém lôn lom? Tugas lôn dalam dunia, liutammima makarimal akhlak. Dan tugas lôn untuk lôn sempurnakan akhlak ureuëng. Bu'istu mu'alliman. Tugas lôn, lôn seumeubeuet. Berarti ureuëng seumeubeuet nyoe ureuëng ikot jejak Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Beutatem ikot jejak Rasulullah. Jejak Nabi yang paling tinggi adalah mendakwahkan, menyebarkan amar ma'ruf nahi mungkar. Ka, meunyoe nyan ka muphom. Ata nyan ka muphom, tapi bak tapeubuet nyoe kiban cara? Meutulak-tulak cron lam até teuh. Berarti bak geutanyoe mantong na keuraguan. Pakon keuraguan nyan teujadi? Berarti iéleumé nyang na bak geutanyoe gohlom deuh keubeurkatan nyang asli. Pakon keubeurkatan nyan gohlom deuh? La yahdi illa man asi. Kadang-kadang kita juga punya salah. Nyoe lé ureuëng nyang teumanyong leubeh a'lam daripada awak jaweue. Tanyoe tatupat salah droe sehingga tanyoe hana aman teuh. Pakon hana teunang tanyoe bak taseumeubeuet? Godaan berarti mantong rayeuk. Pakon han ék talawan? Berarti bak geutanyoe mantong na titipan syaitan. Apa yang ada itu, maka kita tahu. Namanya sekarang galau. Meunyoe kheun ureuëng jameun mawoe. Pakon mawoe nyan? Karena na susah até. Pakon teujadi susah até? Karena tanyoe na desya baten. Kiban cara tapeugadôh desya até nyan? Perbanyakkan istighfar, perbanyakkan selawat, kekalkan diri dalam wudu, insya Allah iblih beu-oi keu geutanyoe. Ka nyan saboh keu ék taseumeubeuet. Ha, meunyoe bin han ék, peugah lom. Nyang keudua, Abiya bék teuingat-teuingat dilée keu meukawen. Kiban cara untuk kupeugadôh dara barô nyan lam pikeran ku? Ka meunan, Bu. Pakon ilée tanyoe ék teuingat that keu meukawen nyan? Peue neupike lé droe meukawen nyan nyoe? Hai kiban kon Abiya, an-nikahu sunnati nyoe nyoe. Dan kita dengar dalam hadis nyoe ureuëng ka lheueh meunikah nyan dua rakaat geuseumayang lé ureuëng meunikah sama ngon 70 rakaat geuseumayang lé awak lajang, soe nyang na hawa pahala beujai seumayang keu udeb. Bék bak seumayang dua rakaat bandeng 70 toe inan tahawa. Na peue laén Teungku nyang hana jipeugah igoe? Nyan teutatanyong bak ureuëng nyang ban meunikah, kiban peurasaan lé ka meunikah. Meunyo ka na jeulamé ka patéh lôn bék lé keu preh teukeue. Kacok keusimpulan nyoe tadi. Oke, ka kupatéh droe keu nyoe nyan. Putra nyoe, nyoe ka teulat droe keu meunikah. Meunyo bak awak nyan tatanyong cit nyoe, ci tanyong bak ureuëng nyang reuncana geuneuk cre peurumoh geuh teungoh beungoh taleuek lhée. Nyan geupeugah, ka patéh keu bék ka meunikah. Hanjeuet geubuet. Benci? Tidak. Karena seunang geutanyoe, teunang geutanyoe. Nyan pih ka sejarah até. Pokok Imam Nawawi, Imam Nawawi nyang na meukawen. Pakon, kok lalée geukarang kitab, kok lalée geuseumeubeuet, sehingga geureumpok meukawen. Mai tanyoe teungoh taseumeubeuet, kadang-kadang lé geutanyoe peureulée peunampéng udeb nyang kira-kira nyoe jak aju ilée. Meunyoe teuka deungon meukawen Nabi, ka tan jeulamé apa tamita, hana tamita raseuki. Kiban cara beutayakin nyang bahwa raseuki tanyoe geubri lé Allah. Hai pakon éh hana yakin deungon Allah Taala? Syekh Abdul Qadir Jailani ka lheueh geujaweueb, "Meunyoe gata taragukan terhadap apa yang telah geutanggung lé Allah Taala, berarti masalah tanyoe. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Meunyoe beutôi ragu di ateueh tanggong jaweueb Allah, kita meragukan dengan tanggung jawab Allah. Soe teuma geutanyoe? Tanyoe peugah salah, salah besar. Meunyoe biet ragu, Allah Taala han geubri, Allah Taala hana kuasa geujok. Nyan, kita sudah bermain-main pada tingkatan iman. Bahaya. Rezeki geutanyoe inoe lam donya pat tamita. Imam Saidin Pokheut, Syekh Abdul Qadir Jailani geujaweueb jameun. Na ureuëng tanyong bak geuhnyan, "Kiban cara, hai Syekh, i kamoe beuyakin meuh nyang bahwa rezeki nyan na dan hana kamoe mita?" Geukheun lé Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ka jitimang-timang jameun watée ka éh lam pruet ma keunan tanoh blang keudeh meuluwa reh." Na neuheun sideh. Sapeue watée na teuka éh lam rahim mak teuh, tapi na goe makanan geujok lé Allah. Dum dub nan sempit, asée geukirém makanan lé Allah, apalagi inoe lam donya. Man ka hék tamita hana goe, bukan rezeki yang tidak ada, bukan nikmat yang sudah menghilang, tetapi syukur geutanyoe yang sudah berkurang. Kon cobaan Teungku rayeuk that, tapi sabar geutanyoe sudah tidak jalan lagi dengan ingatan. Nyang keu nyan masalah ureuëng. Hana lé, hana lé rasa saba teuh. Tanyoe ureuëng jak beuet beutayakin nyang bahwa mandum akan geupeutimang lé Allah Taala. Watée tanyoe ka tabeuet, ka biet-biet kudratullah, iradatullah, tauhid ka timang lam jantong, nyan sapeue hana tinggai lé. Meunyoe kita pasrah bak Allah, maka insya Allah beres. Fatawakkal 'alallah in kuntum mu'minin. Tawakal keu Allah, seurah bak Allah, maka geutanyoe pasti akan teunang. Jawaban laén lam Quran, "Inna auliya Allah la khaufun 'alaihim wa lahum yahzanun." Para aulia hana susah lam donya nyoe. Pakon hana susah aulia? Karena gobnyan geuteupeue udeb lam donya nyoe kon inoe, tapi udeb seubeunarnya teungoh uroe kiamat. Lé aulia nyan hana teuingat geuh lé keu donya, na geuh hana susah geuh. Mereka pasti melangkah untuk meninggalkan bumi yang fana ini. Hakikatnya, mereka dan kita akan hadir di akhirat nanti. Keu akhirat teungku tapike, insya Allah Taala teunang geutanyoe. Makanya, meunyoe tatanyong, tamong tanyoe lam syeuruga, kubah até lé di lam syeuruga. Mah na kutupat lé lam syeuruga nyan bagi, tiek ju até keudeh lam syeuruga. Kiban cara tamong dalam syeuruga, wa'mal amalan shaliha. Kerjakan amal kebaikan sebanyak-banyaknya. Hana cerita tanyoe istirahat lam donya nyoe. Ék bahagia tanyoe dalam alam barzakh, nyoe tanyoe akan tahijrah, tateubiet lam donya, tatamong lam kubu. Ék teunang tanyoe lam kubu, teungoh udeb lam donya, cok pikeran kubah lam kuburan keudeh. Cok kuburan kubah lam liang lahat. Meunyoe tanyoe ka teuingat keu maté, insya Allah Taala han tajeuet maksiet barangkaho nunggu, walaupun maksiet nyan dalam até. Ya, meunan. Insya Allah Taala. Ha? Yang selanjutnya, Abiya, pakiban huköm ureuëng cunguh